Маршал да шуга, мехкахой! Эфире «АргӀанара дагадовла вай» яха программа я, ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан оаха дувца лаьрхӀа дош да вай хӀанзара литература хьал. ТӀехьарча хана дукха дувц-кх, вай мехкахой меттацара хийра баьннаб, исбахьален дешацара хийра баьннаб, е дешара тӀера бац яхаш. Из иштта да, дац, укх студе из дош дувца лаьрхӀа да тхо. Цу хьакъехьа къамаьл де оаха хьабийхаб вай йоазонхой, Ӏилманхой, хьехархой, иштта дешархой. Вай болх дӀаболабалалехьа, арахьа оаха дӀаязбаьча вай мехкахошка ладувгӀаргда вай, малагӀча хьале да вай исбахьален литература хьал гучадоаккхаш. ХӀанзара гӀалгӀай йоазонхой болаш цӀераш. Деллахь, е Кадзоев Ӏийса воц. Гагиров Гирихан чӀоагӀа дика йоазонхо ма варий, поэт ма варий, дукха стихаш язъяь, из воацаш ма вий вай. Къаьнара бараш бовз дукха, бакъдар аьлча. Вай гӀалгӀай дукха дийшад, ну, романаш дийшад аз, бакъдар аьлча, фу яр е, Зязиков Бахьаудина язъяь «Турпал вахарцара ийс ди» а, Боков Ахьмада язъяь «Бекий къонгаш» а, Базоркин Идриса язъяь вай цӀихеза, укх дерригача дунен цӀихеза ма дий, «Исми веков», «Боадонгар» яхар. Уж дийшад. Арчаков Сали, Газдиева Эсет йоах сона. Цар книжкаш дийша хӀама дий? Цар дарж ма дийшадац, но кхычар дийшадар аз. Дукха хьалха хиннараш бовз классикаш. Дукха бовз, но кӀезига бовз ма бовз. Кадзоев Ӏийса ва, Плиев Хьусен ва. Дукха бовз. ХӀанз вайна хьадайнача тайпара, йоазонхой дукха бовз аьнна ала йиш йолаш дац сурт, хӀана аьлча хьабувцараш цхьа уж ба, уж хайра бац, амма бакъда вайна вӀашта ховш да-кх йоазонхой болаш ба. Цу тайпара хьал хӀана тохав вай мехка, хӀана бовзац вай мехкахошта шоай йоазонхой, нагахьа санна царна йоазонхой ца бовзе, цу йоазонхой кхолламаш хӀаьта а довза хургда мичад. Хьалха вайна дагадоагӀаш да-кх из, моллагӀа йоазонхо цӀи яьккхача вовзаш хулар, везаш хулар, цун кхолламаш дийша хулар дукхагӀа долча даькъе. Цу хана нах дукха хӀанз мо дийша ма бацар. Руслан, хьона фу хет цу хьакъехьа? Бахьан малагӀа да из? Со Пхьарнаькъан Руслан яхаш ва. СепсагӀа дар. Цу дӀаденна хаттар дарий, цу кегийча нахага, мехкарашка дӀаденна хаттар. Из Ӏа цӀаьхха хаттар дӀаделча, цу секунда хьа дег мича бох берригаш а, цар ца дешаш а, царна ца бовзаш а, хӀанз, масала, «Бекий къонгаш» ца дешаш атта саг царна юкъе хургва аьлча со тешац. Е Базоркин Идриса кхоллам ца бовз, е из ца хозаш, е ца вовзаш ба аьлча. Но, нийса ма лу, вӀалла ца дешараш ма бий. ТӀехьарча хана, Текашта вахав со, Назране, Сунжера, книжкаш ийдеш нах гу сона бӀарга. Хьалха дацар из. Ераш сомабовлаш латт шоана. Сомабаьб болаш ба, метта тӀакхувш, из Ӏомабе, бувца безам болаш а ба. Дала аьннадале, тоалургда шоана ер. Тешаш да-кх вай. Кхы кӀалдиса хӀама дац вай, Руслан, хӀаьта аз каст-каста белгалду из. Ма хулла вӀаштӀехьа ма доал, из дикагӀча оагӀорахьа хувцадалар ловш беш болх ма бий ер. Со Эбарг-Юртара Баланаькъан Хьасан ва, депутат ва, байташ язъеш ва, дукха йиций язъю. ТӀаккха сона фу ала ловр дар аьлча, хӀанз Эсет деннача хаттара ала ловр дар сона эггара хьалха йоазонхошта хьалхашка латташ дола хьал дар аз, нах де дац аз, чудаха, дӀачудаха, хӀанз укх сахьате фусам яц йоазонхой ба яхаш нах. КӀезига язъераш, дукха язъераш, керда бараш, тхьовра денз цхьа къаьна йоазонхой. Из массаза из проблема йолаш хьадоагӀаш цхьа хӀама да. О вай, латташ я вай, полиграфический комбинат, хьай йоккха дий хьона здани я из. Цу чу дий хьона из болх, цу чу хила безаш бола штат дий хьона набрать де, царна дий хьона доагӀаш дола ахча бохча тӀаккха дӀа а луш, цига чу лоархӀаме болаш, цига дий хьона вай балха тӀа боацаш дукха историкаш ба, учёныйш ба, мотт сона. ЦӀагӀа багӀараш хургба, царна дий хьона возможность дӀаенна, цу чу болх полиграфический комбинат дӀайолаелча, хьадийгӀа боагӀаргбар аьнна хет сона. ХӀана аьлча, уж дӀа а багӀаш долаш мехкарий, ший-ший гӀо герцига. Ийца дий хьона корректораш болаш. Нийса яздаь дий аз, бакъ яздаь дий аьле, иштта безам хургбар, безам дукха хургбар. ТӀаккха из цхьа бахьан хет сона, цхьа дакъа бахьанца. ТӀаккха, ХӀанз иштта уж бахьанаш хет сона, шун болх хьабе бар аз укх чу, шоана баркал, Дала сий долда нах гулбеш, иштта дог лазаш шо хилара. Шух хӀама кӀалдиса хӀама дац укхаза. Хьасан, хӀанз Ӏа хьоахадир-кх вай йоазонхошта хьалхашка латташ дола декхараш, цу юкъе ма дий, къаьстта белгалдер Ӏа кхоачам боацараш. Уж вай тахан духхьашха дувцаш дац, чу Ӏе фусам яц йоазонхой союз яхаш, дукха ха денз латташ дукха я. Хаттар цхьан кугат ца доалаш. Дукха я. Из издательство дукха йийцай вай, из ма дарра из кхета ца дечарна ца ха тарлу из, фусам яц аьнна йоазонхой язде йиш йолаш ба яхаш ба вайга цхьаъаш. Из фусам духьалча а дӀачуваха моттиг яц из, нагахьа санна из фусам вай хилча, дола хӀама дӀадаьлча, из йоазонхой шоайла хьавӀашагӀгулбенна, шоайла дагабенна, де дезар, доацар хьабелгал ма дойта, цаӀ из да, шоллагӀа дар. Къаьстта къона низ ба вай юкъе хьабоалабе безаш, литературни тӀехьале хьакхее езаш ма йий из. ТӀаккха уж къона бараш юкъе боалабеш хилча, цу йоазонхой союза хиннай-кх уж хьалха, цхьацца говзанчаш хиннаб цига чу, консультант вале, кӀезига деш говзанча вале, цун из хьалхале йовзийта, из хьалха гӀа боаккхаш хилча, хьехамчаш эш царна. Из да из керттера дагадоалар. КӀезига яздеш ва со, сай мотт безаш ва со, тхьовра денз цхьа де меттаца уйла йолаш, се гӀалгӀай, сай оамал езаш гӀалгӀай гӀулакх деш хьавоагӀа со, со мо уж мел вагӀараш ба, кхыбараш ба, 95% ба, аргда аз вайна юкъе. Из мотт ца безараш, иштта кӀезига хул вайна, из мотт ийрча боахараш, уж кӀезига ба вайна, а 95-98% гӀалгӀай шоай мотт безаш ба. Терко е еза хьалха латтачареи, из массадолча хӀаманеи цига де дезаш дола хӀама. Единая концепция оал цох, единая установка, единый де нормативный хӀама долаш, ахча-бохча дӀа а денна, из мел дола хӀама хьадӀадой, хӀама тоадаь-кх за 23-го года, из мо цхьа шера как раз совгӀат хургда из наха, сога хаьттача. Цу 23-ча шера дӀадухьал долхаш, кийчо е езаш да-кх, хӀанз а кийчо болхаш хиннаб. Тахан дуллал езаш да тахан. Цунах дий хьона хьашт долаш, цунца болх беш болча наха, моллагӀчар, цхьан саго бергбац, 10 саго бергбац, дукха болх ба из, дехьа-сехьа хьабеш болх ба из, цхьан сага бул болаш болх бац. Шоайла барт болаш, шоайла дӀаюхкхийта кхеташ, из барт мишта хул, из барт хул 10 саг вагӀаш дий хьона, цу 10 саго, цу цхьанне яхар хьадеш хилча мара хилац барт. Даьла раьза хилва. Таханарча дийнахьа вай меттаца, литератураца овсаре къахьегаш хьайоагӀаш я ала йиш йолаш я-кх вай Ӏилма-тохкама институт. Цар вай литература тохкаш, лаьрххӀа хьадаь латташ балхаш да, цу болхлошта дикагӀа довза деза аьнна хет сона вай литература хьал. Цу хьакъехьа хаттар хургдар са вай Ӏилманхочунга. Ӏайна малагӀча хьале да аьнна хет хьона хӀанзара гӀалгӀай литература? ДегӀа доагӀаш дий из, керда низ юкъебена бий вайна? ГӀалгӀай паччахьалкхен университета хьехархо я со, цул совгӀа гӀалгӀай Ӏилман тохкаш дола института Чхьагӏа Ахриева цӀерагӀа йолча литератури фольклор отдела сотрудник я со. Сога хаьттача, тахан гӀалгӀай литература да аьнна хет сона. Вай литература кӀоарга ола болаш, хьалха денз хьадоагӀаш ма дий, цхьацца халонаш итта, хатараш итта дале хӀаьта, кӀал ца дусаш яздеш хьабоагӀа вай йоазонхой. Вай дошлоргаш да, тахан йоккха отдел я Ӏилман тохкама институте, уж дошлоргаш оттаеш, царна юкъе Ӏилман доктораш болаш, Ӏилман кандидаташ болаш дукха нах ба. Цхьа-шиъ дошлорг арадаьннад. Сона ховчунах, Тариева Лилия я вай цхьа доктор, шоллагӀа доктор я вай Ӏилма тохкаш, цу меттала болх беш, БӀархой Нина я, Киева Аза я. Цар дошлоргаш арахец, болх беш ба, чӀоагӀа къахьег цу отдело. Литература дий аьлча, да аьнна хет сона. Ну, бакъдар аьлча, вай хьатӀайоагӀаш йола кагийча наха мехкарашка аз аргдар фуд. ДӀа вай дийха Ӏодахьийта хало эттача хана, вай къам язде меттала тӀадувха барзкъа доацаш, даа хӀама доацаш, хӀама яьккхай цар. ХӀаьта из хала ха йолашка яздеш, цхьан хана кеп теха арадита ма дий аьнна, из лоархӀам болаш яздаьд цар. ТӀаккха 1957-гӀча шера цӀабаьхкачул тӀехьагӀа кегий нах хиннаб, царна юкъе Дахкилгов ИбрахӀим, Мальсагов Абу, Шадиев Султан, Мальсагов Ахьмад, дукха хиннаб уж, белггала шоашта цхьа декхар оттаяь, уж йоазонаш деш, дувцараш яздеш, повесташ яздеш, романаш. Тахан аз декхар оттаяь язде деза оаш аьлча, нийса хургдац, начӀал ца хилча саго яздаьдац из. ХӀаьта цу балха кӀеззига низ дӀатӀабахийта безар вай. ХӀанз аз хьехархо йолаш болх ма бой студенташца. Дукха долча даькъе цар яздеш дола белхаш, йоазонаш малагӀаш да аьлча, уж стихаш я, цхьан наггахьа волчо поэмаш язъю, А вот дувцараш а, романаш а, уж мо хӀама кӀезига язду вай. ХӀанз тахан кӀалдехар хиннад са, укх са Добриева Хадис яздаь роман да са, кеп дегӀа дӀаштанта аз аьнна, алара цох доккха совгӀат хиннай яхар со. Язде деза, тӀаккха цхьаькха ала везаш бар со. Укх вай кагий нах, мехкарий яздаь хӀама, ва дада, ер во да, ер оаш во яздаьд, шоана язде хац яхаш, цхьа иштта бехк боаккхаш дувцаш яц цар цхьа къамаьл. Е оагӀув иштта хоза ба хьа, иштта язъеш ба хьа дар ер. Цар, гӀазкхий аьлча, желание хургйолаш де деза вай из деш дола хӀама. Яздеш ба дукха, къахьегаш ба, ну, дукха долаш тӀаккха из лирически произведенеш хул цар йоазонаш деш дераш. Прозе къахьега дукхагӀа деза цкъа дале. Деза. Сабар, сатем эш. Сабар, сатем беза. Вообще, сога хаьттача, кагий нах, мехкарца болх беш вола саг вай чӀоагӀа сатем болаш хила безаш. Баркал. Раьза. Айна язде къоначар деза, иштта вай боккхагӀчар деза. Яздераш дукха ба хӀанз сона ховчох, вай Миршнаькъан Султан массанена вовзаш ва-кх вай йоазонхо. Дукха хана денз цхьа вай этнографех тайп-тайпара балхаш яздаьд ва, Ӏилма тохкаш ва аьлча, йиш йолчарех ва. ХӀанз цо йоах, ший кийча уллаш 14 книжка да. 14 книжка яхар дукха болх ма бий из. Цхьан шера, шин шера баь болх бац из. Таханарча дийнахьа из кепа тоха, арадаккха аьттув боацаш ва из. Цу юкъе да вайна тахан чӀоагӀа эшаш дола хӀамаш, эздела хетадаь, из эздел боарам довзийташ хьакхувш йоагӀаш йолаш тӀехьен. ТӀаккха из цхьа Султан хиннад, уж мораш вайна юкъе болаш ба уж йоазонхой, бакъда кепа тоха а, из шоай, шоаш яздаьр малхбаккха аьттув боацаш ба. Низ боацаш, низ боацаш. Султанца-м аз болх баьб цхьан хана. Султан кӀоарга гӀалгӀай мотт ховш, кӀоарга ховш литература иштта саг ва. Уж Султан моргаш дукха ба тха Ӏилман институте. ТӀаккха цул совгӀа вай паччахьалкхен университете ма бий дукха хьехархой, Ӏилман кандидаташ, доктораш болаш нах, язде долаш, язде ховш, мишта язде деза ховш нах. Къахьега деза цунах, литература дегӀадоаладе деза, цхьан моттиге саца лоаттаде йиш яц. ХӀаьта тахан вайга хаьттача, вайна хет, деррига вайга долаш санна, хӀанз оаш тхьовра аьннача хӀамах цецваьнна яц со, возможность яц аьлча, мишта яц возможность. Эггара чӀоагӀа вай гӀалгӀашта пан бе оал цхьа баьржа ха я-кх ер. Ахча дац яхилга яхар да. Эшача метте доацаш хул-кх из, Ӏайна, доацаш хул, халахете. Доацаш хул. Лаха дезаш ханаш хьатӀакхаьчай-кх, е мотт, Ӏилман институте литература дукха тӀехьататташ йолаш хӀама дац. Эсет, цхьан тайпара паччахьал, правительство новкъостал ца дори дуда мишта дар уж ала. Дукха арадоал, журналаш доал, книжкаш доал, дошлоргаш доал. Аз болх ба дукха яц, 2007-ча шера денз цхьа болх беш я со. Дукха хул-кх уж книжкаш хьаарадоалаш. ХӀаьта дукха хилча дика да. Дукха хилча дика да. Ца дулларе-м геттара кӀалдиса ма дарий вай хьал. ХӀаьта йоазонхой вай дукха хилча, арадоалараш дукха хила деза аьнна хет сона. Къаьстта вай хьалха дӀабахача цу боккхагӀчар яздаьраш тахан вай библиотекашка хьаэца доацаш да-кх уж. Уж юха кердадаха дезаш да, цун уйла е езаш да. Переизданеш хила еза цар, обязательно хила еза. Баркал. Баркал шоана. ХӀанз вай къамаьл дӀахо хьож, юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. ГӀалгӀай йоазонхой цӀераш яху? Идрис Базоркин, Муталиев Хьажбикар ва, Саид Чахкиев ва, Боков Ахьмад ва, Плиев Ӏасолт Махьмад-Саид ва, Визижев Ахьмад ва, дукха ба уж, боккха ба. Мальсагов Курс Заурбик ва, дукха ба. Яндиев Жамалд ва, Махьмад-Саид ва Плиев, Базоркин Идрис ва, Осмиев Хьамзат ва. Арчаков Сали, Газдиева Эсет ю сона. Дидигова Раиса, Арчаков Сали и ХӀанз хьагойтача, вай ладийгӀачарга, вай хьажача кӀезиг-дукха дог доахалга да-кх, вай къоначар меттацара безам чухь ца балар, литература царна кӀезига дайза довзаш хилар, иштта вай йоазонхой бовзаш хилар. Ӏабдул-Хьамид, хьо деша ухача хана шугахь, гӀалмасте цигахьа гӀалгӀай мотт Ӏомабеш бацар, литература хӀаьта довзаш хургдоацандаь, нагахьа санна ишколе бераш Ӏома ца деш хилча. ХӀаьта вай йоазонхошцара бувзам хийра ца боаккхаш, вӀаштӀехьа ма доалла цар кхолламаш довзаш, дезаш хьавоагӀачарех ма вий хьо. Безам мишта бахар хьа вай литература довза, цар йоазонхой кхолламаш гаргагӀа деша? Со БӀархой Ӏабдул-Хьамид ва, тхога ГӀалгӀай-Юрта ваьха ва со. Хьехаш гӀалгӀай Ӏаьдала вӀалла дийша вац со. ТӀаккха гӀалгӀай мотт зӀамига волаш денз цӀагӀа бувцаш, вай бага бувцам, фольклор, фаьлгаш, царга дукха ладийгӀа, боккхийча нахага дукха ладийгӀа ва со. Цул совгӀа, хьалхагӀа вай поэташа иштта вӀашагӀкхийтте из дора. Цу бувзамо чӀоагӀа язде, из чӀоагӀа безам тӀабохийташ хӀамаш дар. ТӀаккха тахан а дар аз хӀанз деша багӀаш студенташка вай, хӀанз царца иштта вӀашагӀкхетар, поэташ, писателаш вай вӀашагӀкхеташ, царца цхьана бувзам лелабеш хилча, цар дукха язде безам хургбар аьнна хет сона. Вай йоазонхошта дӀахо аьнна хет сона. ДӀабийхача дӀагӀоргба аьнна-м хет сона йоазонхой, шоаш дӀабийхача. Йоазонхой шоаш тӀера хила беза дӀабаха, уж дӀабийха кӀалхарбараш хила беза, къаьстта дешара фусамашка, ишколаш яле е институташ яле. Из болх юха алсам баьккхача бакъахьа болаш ба-кх, беций, Ӏабдул-Хьамид? Ба, иштта дика хетар сона, иштта из хуларе. ХӀанз студенташа аьнна доацаш, кхыметтел а, школе бераш деша дагӀача, цига царца бувзам лелабаре, цу берий дика деша безам хургба аьнна хетар сона. ХӀанз аз хьоахадаь долаш, Ӏабдул-Хьамид, хьалха советий хана-м колхозашка болхлой болча дӀа-хьа ухаш, уж йоазонхой шоаш керда яздаьр царна еша-еша, из бувзам чӀоагӀа лоаттабора-кх. Да, бакъда, из дукха бӀаргадайна ва со, иштта колхозашка ухаш, массанахьа дӀа болх боахкаш нах ухаш. Ӏабдул-Хьамид, хьо укх чу хьавеча, хьа байт ца ешаш хьо дӀавахийта мег хало да, хӀана аьлча, вай мехкахошта еза тӀаийца я-кх хьа байташ. Аьттув барий хьа цаӀ еша? Ешаргья аз гӀалгӀай мотт лаьца, наьна мотт яхаш я из, наьна мотт сенна оал, матрица всех языков, аз аьннадац из, учёныйша яхаш, вай боккхийча наха, гӀалгӀай мотт, масса мотт кхов да яхаш, цу тӀа язъяь яр са из. Хьаькъала биза шакъа мо цӀена, хоза ба гӀалгӀай мотт еза йоӀ санна, зӀамачоа къахета, воккхачоа эхь, наьна мотт Ӏа тхона кулг хана денз хьех, масса болча метте наьна мотт ба хьо, адамий духьа бицбалийта йиш яц вер вай. Хьо бицлой мишта аргда, гӀалгӀа ва со, хьо лорабеш хьабаьхкаб оаха доккхал ду дай. Бух боаца хӀорд санна кӀоарга да маӀан, сигаленашка хьалкхоач эздел хьа сий. Дунен тӀа коро дац хьо бицбе бахьан, наьна мотт нана мо хьамсара ма бий. Даьла раьза хилва, баркал. Даьла раьза хилва шоана. Наьна метта кӀоаргал хьаяйстар-кх вайна Ӏабдул-Хьамида. Из даим вай Ӏомабе безаш хилар, цунца вай хийра дала бокъо ца хилар. Вай гӀалгӀай дале, хьахеташ, гӀалгӀай мотт даим баха безаш ба. Вай гӀалгӀай хила лаьрхӀа дале, баха безаш ба-кх из мотт. Укхо аьнначунна Ӏоттаха оалар со, пожарно-спасательный колледж яхаш я Къури-Юрта. Мархиев Муса директор волаш я-кх из. Цар литературный кружок я. Цар хийла писателаш сона ховш, кхоъ, виъ, пхи саг хьавийха вац аьнна, цар кхолламаш беша-бешаш, Ӏомабеш, цул тӀехьагӀа, эрсий меттала аьлча, допрос с пристрастием йоаккхаш царгара. Из болх лелабу цар. ТӀаккха из цар лелабеш хилча, цунца цун безам хилар, из безам чамаш совбоаккхаш, хоза къахьегаш ба-кх уж нах. Со Албошнаькъан Къамбулат Зураб ва, Дошлакъий-Юртара. Литература гӀулакх малагӀча хьала тӀа латт аьнна дар укх чу керттера оттадаь долаш дола хаттар. Из арахьа кегийча нахага денна дола хаттаро белгалдаьккхар. Тхьовра денз хьа хьабаьхка хиннаш бола, вай ишколе дагӀача хана вай Ӏомабаь болаш бола автораш а, уж йоазонхой ба, дукхагӀа бовзаш бараш а, хӀанз укх мехка бахараш, дийна бараш а кӀезигагӀа бовз. Из кхы цу наьха бац, из боккъал бакъдар дезий, сона а хац кхы, ер ма ба аьнна, хӀанз вай мехка болаш бола литератораш кхоллама болхлой я. Уж бовзийтар, из къаьстта бе безаш болх ба. Уж нахала балтар. Йоазонхоша, кхоллама болхлоша бе безаш бола болх кӀезига дукха хьоабар вай. Са белгалдаккха безам боагӀаш йола оагӀув вож оагӀув я, дешархой я, ладувгӀархой я. Уж сенна хьоабар укхо аьнна, хетаргда цхьаволчо. Хьоабар царна юкъе боккха бувзам боландаь. Масала, хӀанз мехкарий багӀа, цӀагӀа ноанал деш, еррига шоай говзал хьагӀоттаяь, хоза даа хӀама кийчдаь, хоза шу оттадаь, акхар хьаьший чубийхаб. Чувенаш вола, чубаьхка бола хьаьший, хоза из даа хӀама даа хьакха, шоашта хьалхашка хьа мел оттадаьр, дӀаболхача хана баркал аьнна, сагӀа хилда аьнна, акхар хьийга къа, акхарна боккха мах оттабаь дӀабахачул тӀехьагӀа, кхы а чам болаш де дог отт, кхы а даа хӀама оттаде дог отт, кхы а шоай говзал совъяккха дог отт. Из даа саг воацаш хинначул тӀехьагӀа, из хьакийчдеш волча сага из кийчде чам бац цун. Цудухьа е дӀаэцаш бола нах, аз хьалха аьннад из, кхоллама болхлой, докъа денна уллаш дола лаьттах тара ба. Гайна ганза а кӀаьда бале а, моттиг нийслу царна. Ва а вена, цу лаьттагӀа фиг тосс цхьанне, хий Ӏаддотт цунах. Из тхона, тхо кхоллама болхлошта, из фиг чутоссараш е дешархой ба, ладувгӀархой ба. Е дика хетар дий, е хала хетар дий, е Ӏалам хозлено цхьа дег чу уйла ессе а хул из. ТӀаккха цу кхай тӀа е заза хьатӀадоал, е цхьа мерза, сом хьалуш бола цхьа баьцовгӀа хьатӀадоал цунах. ТӀаккха, кхы а динза даргдоацаш хӀанз замалахьа, гӀаьхьа гӀулакха доагӀаш да кица ший ханага, ший заманга хьежжа баккха ког яхар. ХӀанз, сога массехказа хаттар даь хиннад вай арахьа бахаш, вай лелаш бола нах, цар йоах, тхо эрсий паччахьалкхе хьалкхийнад йоах. Тхо цу дешаргашта тӀакхача аьттув болаш дац, мотт шаьрбе безам бар тха, фу дергдар оаха, деша деза оаш, йоах аз. Тха аьттув бац йоах книжкаш тӀа аьнкъал дехка лела. ХӀанз интернет бувзам чӀоагӀа баьржаб. Е, таьрахь деш Ӏилма, то есть, цифровой формат, из чӀоагӀа яьржай. Планшеташка из даларе, интернете шун из книжкаш даларе, чӀоагӀа атта дар тхона из. Делкъа хана тхоай салоӀача хана а хьалдаьккха деша дар оаха из йоах. Цудухьа, йоазонхой, кхоллама болхлоша кепа тохача хана из алхха цу шакъа ца кепа тохар доацаш, иштта цу таьрахь деш Ӏилманга гӀолла цу интернете цига доаржадеш а, кепа тоха деза шоаш, баь болаш бола болх. ТӀаккха кӀезига, тоаладу гӀулакх аьнна, иштта дог доах аз. ДукхагӀа дӀадовза аьттув ба, хӀана аьлча, ма аллара, хӀанз къона бараш цу интернетацара бувзам гаргагӀа ба каьхатацара цул. ТӀаккха, болхаш, боагӀаш, дийша, цхьан дийнахьа цхьа оагӀув йийша, цар из йийшаш хилча, безам дикагӀа тӀагӀо ба-кх цун. Из аз пӀелг мӀара миссел дола, флеш-карта тӀа бӀарчча библиотека, Ӏочуйоала йиш йолаш говзал яржа вайна. ТӀаккха хьо укх метте, хьо ГӀалгӀай мехка вагӀаш а, Ӏа баь болаш бола болх, хьал Казахстане вагӀачо беша йиш йолаш ба из, хьал Европе вагӀачо беша йиш йолаш ба из, книжкаш дӀай-хьай кхача дукха ха ма езий. Из моттиг ладар йита йиш яц. Зураб, хьо яздеш ма вий, тхо долча телевидене дукха ихачарех вац хьо. ХӀанз аьттув ба-кх хьа хьай кхоллам кӀезига дукха бовзийта. Цхьа байт еша аьттув барий хьа? Айса, сай дӀа йоазон тӀара Ӏо ца еше, иштта вицвалар, кхерам ба са. А хӀанз аз тхьовра аьннаш дола хӀамаех лаьца из чулоацам болаш, я са цаӀ шун пурамица. Аз укх тӀа хьоаваьр, аз язваьр оазархо ва, поэт. Амма алха оазархо хинна воацаш, моллагӀа кхоллама болхло, исбахьален болхло, суртанча, массаварг ва укх чу воагӀаш. ТӀаккха, цхьа дош белгалдаккха безам боагӀар са, йоакхал яха дош да са укх тӀа хьоадаь, истощение яха, лазар да из. Оазархо сен тара ва аьлча, лаьттах сона из тара хет. Хьоанал хьалуш цо ха а яьккхе, йоакхал ях цун лазар кхет. СалӀож ул из шийна тӀаккха, дикка шийна низ Ӏоабу, баьца дунен даар дахьаш, юха а ший болх болабу. Бакъда эш цу балха гӀончий, бӀайха малх а, шортта хий. Иштта оазархочун шугара эшаш новкъостал ма дий. Дег чура оала хоза дош а, кхы а байт езар саготдеш. Моц гулде нукхарий санна, ладувгӀараш цунна эш. Йовжа латт товна а тара ва из, лаьгӀлуш латт цун йӀайха Ӏи. Новкъост эш цун дахча кхы а талла, кхоллама лотае йоаккха цӀи. Вай къамаьл дӀахо хьожа, юха вай мехкахоша фу йоах хьожаргда вай. ХӀанзара йоазонхоша вал исторически дукха яздац цар, хӀана аьлча, дӀа мел баха автораш, писателаш, цар дукха исторически вай къаманца дувзаденна хӀамаш яздаьд. Цудухьа из кӀезига цар дӀататташ санна хет сона, хӀана аьлча, массанена ховргда ма дий аьнна ца яздеш, эн хургба-кх уж вай историца дувзаденна. Цудухьа хӀанзара вай йоазонхоша дукхагӀа вай историца, вай къаманца дувзаденна шоай книжкаш арахецаш баха. Хьалхара хана йоазонхой, цар вай мел дола Ӏадаташ, традици, обычаи, дерригаш Ӏочуяздаьд цар цу чу хӀана. Уж хьакъ долаш, уж хиларах. Сона чӀоагӀа хоза хет цар яздеш дола, хьалхара яздаь вай книжкаш, из чӀоагӀа хоза хет сона, хӀанзара дараш, бакъдар аьлча, дукха безам бувцаш, дукха вай хӀанзара тӀехье ювцаш хул, хьалхара дараш вай Ӏадаташ дувцаш хоза хет сона уж книжкаш. Сога хаьттача, эггара хьалха вай къамах лаьца хила деза аьнна хет, вай денал, эздел, деррига цу чу доагӀаргдолаш. ХӀана аьлча вай тӀехьа тӀайоагӀаш йола поколени, тӀехьа тӀадоагӀа берашта цу хана денз из цар кхетадергдолаш, из ховргдолаш, шоай къаман мемасал сий долаш нах, мемасал эздел долаш нах хиннаб ховргдолаш, шоай предкашта хӀама царна кхетадергдолаш. ХӀанз вай къоначар хӀама аьларе, малагӀа тайпара книжкаш дезар, сен уйла е еза вай йоазонхоша? Шоана мишта хилча бакъахьа хет вайна керда юкъе доагӀаш дола из литература исбахьален дош? Со Назранера номер 3 йолча школа хьехархо Дебирнаькъан Абукар Хади я. Аз болх бу дикка ха я. ХӀаьта тахан вай хӀанз укхаза оттадаь хаттар малагӀа да, хӀанзара литература, из дегӀадар, фу де деза яхаш дола хаттараш да-кх вай, деций. Сога хаьттача, хӀанзара литература, нагахь гӀалгӀай меттала хила ма дезаргдий из вай дувцаш дола литература. Из литература дегӀадар, доаладе, дукха хӀамаш дийцар вай укхаза боккхагӀчар, хьаькъал долаш болча наха дукха цун бахьанаш, цун хаттараш, дошхаш шоашта хетар аьлар. ХӀаьта аз фу аргдар аьлча, из литература дегӀадоаладалехьа, цу литература тӀа вай Ӏояздеш дола хӀама гӀалгӀай меттала из хилча, из гӀалгӀай мотт кхетабайта бераш Ӏомаде ма дезий вай. Цу берашта гӀалгӀай мотт ха безий. Из берашта хӀанз латташ йолча, тахан латтача хьале, вай бокъонца бакъдар дийцача, цу берашта из мотт хар хьал ладар да. ЗӀамига бераш да аз дувцараш, хӀанз вай укхаза багӀаш бола студенташта мотт бувца хов, аз тайп-тайпара хана долча берашта хьех школе, хьехаш дӀа ма ягӀай хьалхара дӀабахараш. ХӀанз аз дӀабахача балхага диллача, хӀанз айса беча балхага диллача, хӀанз зӀамигачарга со дӀахьежача, дӀа мел йодаш хӀанз боккхагӀбарчарна, боккхагӀа бола студенташ, аьлча хӀанз укхаза багӀачарна, дешархошта, из мотт хьабувца хов, цу меттах шоаш яхар фу да хов, цхьа бахьан, деррига кӀоарга да, тхьовра Зурабас бийцача тайпара кӀоарга мотт бувцар саг-м сона укх заман кӀезига вайнав, боккхагӀчарна юкъе мара, кегийча наха юкъе чӀоагӀа хоза хетар саг ладийгӀар аз, Даьла раьза хилва цунна, иштта цу метта терко мел ергйолчунна. ТӀаккха хӀанз хьога хаьттача, цу гӀулакха дарба малагӀа да? Цхьа дарба лаха ма дезий вай, дагадаьнна, дагадовла аьнна гуллуш ма дий вай. Дарба, аз кхача гӀертар со. Дарба сога хаьттача, аз дергдар. ЦӀадале уж гӀалгӀай меттала вай дукха дийца ма дийцарий хьога, из гӀалгӀай меттала дола уж мультфильмаш дийца берашта, царна чам хургболча тайпара, уж хьожаргдолаш. ХӀанз вай долаш дола мультикаш, Даьла къинар, бер меттала воккхагӀвар ӀотӀахьажа дог доагӀаргдоацаш хул цхьадола мультикаш гӀалгӀай меттала вай даржаш яхаш. КӀезига дийца, красочно оформить даь, кӀезига цхьа хоза, цхьа, кӀезига цхьа безам хургболаш тайпара цу берашта уж мультикаш таржамаш даь дале, е шоай оттадаь дале, бе дацар из берий вай литературах къахьегаш йоазур яздархой бале а, хӀанз со сога из дукха язде йолаенна, цхьа хӀамаш леладеш я, яздо-м дукха яр, хӀаьта ахча хӀаман хала латт хьал, са мо вӀаштӀехьадоаларгдац, нах хӀанз Ӏа ма аьларий, Мешков Султана дукха массайтта книжка, дукха книжкаш ма яхьа дувцараш. Дукха ахча да цига, хьахеца дезараш, дукха рузкъа да, рузкъа да ма чид вайга. Долчунга ма дий, дац, доацараш дукха ба. Цудухьа цу берий хьал денз, цу зӀамигача берашка денз хьатоаде деза из гӀулакх цӀа дале. Цхьа хаттар иштта. ШозлагӀа аз сайга хаьттача, зӀамига болча хана денз цу школе деша багӀача хана, цу школе хьехархоша оаха къахьег, фу дергда оаха, тхоашта могар да оаха цу берашта. Сахьаташ даггара дӀалоацадеш латт, гӀалгӀай меттала хӀанз юхьанца хьалхара класс а да-кх вай. 3 сахьат да. Ӏомаде дезаш алапаш мел да, Ӏомаде дезаш дешар мел да. Цу 3 сахьата цу хьехархочо фу дергда? МалагӀа фу Ӏомадергда цо цунна? Алап Ӏомадергда цо, язъе Ӏомадергда цо из бер? Фу дергда? Сахьаташ дӀахедадеш латт гӀалгӀай меттала, литература. Даггара къахьегаш дале а, цига чу хьажа веза саг цӀа дале. ШозлагӀа дале, боккхагӀчарна латт ийслагӀча классе, цхьа литература да, цхьа сахьат. Цу цхьан сахьата биографи йовзийтаргья цо, йоазонхо йовзийтаргва цо, произведени йов, фу дергда цу хьехархочо? Из хьал латт цӀа дале, школе де дезаш дола болх из ба. ШозлагӀа аз балха хьаотташ вола хьаким, моллагӀа из вале а, гӀалгӀай меттала текст Ӏоязъяйта мара балха хьаэцаргвацар цаӀ. Из язъе ховш веце вутаргвар аз, цига кӀезига терко ергьяр. Къамаьл дийцад аьнна пайда дац, бокъонца низан оттадаь цхьа динца даргдоацаш да ер хӀама аьнна вай хьаоттача, вай мотт дийна бита, вай къам дийна дита цхьа хӀама хургда вай, деце вай мотт царна къам дӀадергда. ГӀалгӀай да яхар цӀи ма хургья вай, кхы дӀахо хӀама деце. Школе меттала моллагӀа кулгалхочоа цу тайпара декхар хьалхашка оттаеш новкъа дацар. Из декхар да-кх, аз кулгалхошка ях, дӀахозаш волчунга. Из де вӀаштӀехьа долчун. ТӀаккха яздар хӀанз ях вай, язде деза, язде деза, дувца деза, е мо программаш лелае еза, е передачаш лелае еза, мотт бувца беза, берашта де дезаш латташ дола хӀамаш да уж. ТӀаккха са сай хӀанз, вай товр хӀанз, вай хаьттача ролике дани ца дӀатайжа из хилча. Со зӀамига йолча хана денз школе деша яхаш гӀалгӀай мотт Ӏомабаь бац аз. Яцар тха из урок. Буро деша ягӀай, цигача из урок яцар. БархӀлагӀча классе цхьа хьехархой баьхкар тхона. Цар кӀезига лоацача юкъа хьийхар. ХӀаьта а цунца чам болаш, амма бакъда тха цӀагӀа гӀалгӀай меттала мара эрсий меттала йистхила йиш яцар. Иштта дар тха цӀагӀа оттаяь закон, иштта дар. ГӀалгӀай мотт цӀена бувца безаш дар. Цигара меттацара дар, из мотт дийна хилар цигара латтар хьал, дӀахо цу литератураца чам са хилар, дӀа ухар цу библиотекера цхьацца книжкаш хьаийдеш, из гӀалгӀай меттала дукха, аз дукха еррига вай мел йола классик йийша чакхъяьлар со. Боадонгара эрсий меттала мамаш дар из юххьанца. Бекий Къонгижа, «ЦӀи енна сайре», уж деррига уж произведенеш йийшар аз уж. Цунца литератураца чам цигара дӀаболабелар. ТӀаккха боккхийча нахага дукха ладувгӀаш чӀоагӀа чам бар са, сай тха даь-веший воӀ хулаш воккха къаьна воккха саг вар, баьннел тӀехьа ваьнна. Цо дукха хӀама дувцар, хьалха шоаш леладаь хӀамаш дукха дувцар цо. Цул совгӀа тха нанас дувцар, репресси йолча хана, 20-гӀча, 30-гӀча шерашка вай къаман тӀаэтта хьал кхыдолча къаман санна вайна хӀама хой из. Хой яздаь, цу темах яздаь кӀезига да вай произведенеш. ТӀаккха цу зӀамига йолча хана денз из язде чам бар са. Из чам хилар пайда ма бац, дукха хӀама эший цигача. ХӀаьта балха яхийча, е балха чуенча да, аз план, тетрадь деррига де, шиъ даллалца, кхоъ даллалца Ӏохувш, из компьютер айса ийцачул тӀехьагӀа яздеш, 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 шун кхаь шера из роман язъяь, чакхдаьнна дӀаштан кепа тохаш. Оаш аьннача тайпара тахан укхаза хьоадаркх из. Хий ца техача дӀадийнаш дола хӀама хьатӀадаллалца из дукха новкъа ваккха веза аьнна саг. Цу тайпара аз яздаьдар аьнна пайда мичад Язде валла, нийса мукъа яздой хьогӀ аз хьаийца, хӀанз эггара хьалха со ер дӀадоладеннаяр аьнна. Харцахьа мукъа йодий хьогӀ со аьнна, вай Коазой Нурдинага хаьтта-хаьтта цунга, деша дарий Ӏа кӀезига, со новкъа йоаккхаргьярий Ӏа аьнна, сай из яздаь из черновой вариант да-кх аз цунах, из далар аз цунга, хьекхар аз цунга, да. Цу Нурдино чӀоагӀа Ӏалелай ал язде деза Ӏа, цо дукха гӀалаташ доадар, бакъда аш са юкъе дукха, со сий хьехархо яле а, Ӏаламате дукха сона сайна, мишта даьд хьогӀ аз аьнна хеталуш дукха гӀалаташ дар са юкъе. Уж гӀалаташ сай хьа а тоадаь, цо ала язде деза хьона, Ӏа мотт шаьра ба, мотт хоза ба хьа, цо аларах кхы а чӀоагӀа цунна чам хинна, из яздаь, цо хьатоадаь, из дӀаштаннад аз. Дала аьттув боаккхалба хьа тӀехьа тӀайоагӀача хана иштта язде, дӀахо кхолла. ХӀанз из школара гӀулакх хьоаде, духхьал хьа бала хинна Ӏеш дац хьона. Из са сай бер шоллагӀа классе дагӀаш да. Хьавел укхаза аьннад аз, цкъа итт кхаччалца хьадагардел аьнна гӀалгӀай меттала. Дагарде хац. Английски меттала хов, эрсий меттала хов. Дневник хьа а дийла, программашка хьежав со. ХӀара дийнахьа деце а гӀалгӀай мотт, гӀалгӀай литература аьнна йоагӀа-м йоагӀа из цу юкъе. Амма йиъ-пхиъ урок эрсий меттала хургья цар дийнахьа. Из цхьа урок гӀалгӀай меттала хургья. ХӀанз сона вовзаш ва цхьа математик ТӀой-Юртара. Из раьза хургвий, веций хац со, да, цӀи яьккхац аз цун. Цо дӀаболабаь болх малагӀа бар? Этноматематика аьнна. Цо йоах, цу берий дӀахьехаш йоах: треугольник гӀалгӀай меттала цӀи тилла хьехаргья аз, квадрат гӀалгӀай меттала биъ сабарг я, кхо сабарг я, гом я, така, ах така я аьнна, цу геометрически, цу терминаш цӀераш тахка, иштта хьеха деза из царна дӀа, йоах. Хьо психологега, сага хьаькъалга хьо хьежачул тӀехьагӀа, вай бувцараш цӀагӀара бух бий, дӀабилла бух, гӀалгӀай мотт болаш бола бераш да хьона аз дувцар. Ши болх бе безаш хул цар эрсий меттала цар из урок хьоча хана. Эрсий меттала хьадоагӀа из къамаьл, кертача таржам де, фу йоах укхо аьнна, юха таржам де, дӀадала деза из, саг чехкагӀа кӀаьдлу. Хьа бух гӀалгӀай меттала хилча, хьона хьахьехаш дар гӀалгӀай меттала хинначул тӀехьагӀа дикагӀа дӀаэцаргдолаш, Ӏилманхоша баь тохкам ба цу хӀамах. ТӀаккха дӀо хьа физика, химех уж терминаш юкъе яха Ӏаламат хала да, хӀанз а хьалха да. Амма биологе юкъе яха йиш йолаш я паргӀата терминаш, зоологе юкъе яха йиш йолаш я, дийна те, баьца дунен а уж терминаш цар дӀахьехача хана цу берашта, шоай эрсий меттала программах боагӀаш, хьажал, ер хӀама гӀалгӀай метта ер я шоана аьнна, ший урок кийчъяллалехь, таржам де, дошлорга тӀа хьажа, цо уж юкъе ца доахаре, цигара денз хьа из болх бе вай ца долалой, тӀехьадиса дукха ха я. БоккхагӀчарна дикагӀа хургда из, истори чу масех из моттигаш вайна хиннай, ахка юхе даха, дӀадала гарга долаш моттигаш а этта, гӀарчӀ аьнна цкъа цхьан дийнахьа къам дийна денна барте дехка хьадола. Цу ахка юхе дӀакхаьча Дала дохк вайна, вай гӀулакх маьрша хете. Гулдала доладала деза. Зураб, Ӏа бувцар чӀоагӀа чоалхане болх ба, цхьан юкъа цхьацца йола моттигашка хиннад из юххьанцара классашка духхьал ший метта мара ца хьехаш. Амма бакъда лакхерча классашка из хьеха дӀадодалехьа хьахеташ, уж хьехархой шоаш кийчбе беза вай. Дикка, дикка къахьега дезаш болх ба из. Де, атта валам хургдац. Даьла раьза хилва. ХӀанз, Хади, Ӏа хьоахадаьчоа тӀатохаш а дар аз. ХӀанз уж сахьаташ, укх студе дукхаза ма хьоахадаьдий вай, цул совгӀа лакхера Ӏаденцахьа вай парламенте со се юкъе йолаш, уж гӀалгӀай метта сахьаташ дувцаш, уж чухьдала кӀезига дар, из дош дувцаш латташ да, теркаме долаш да аьнна хет сона. Цар хьаяхачох, из вай хьакимий пурам йийца доацаш, арахьара хуле, лакхера Ӏа да из Москве, Москвас хьаденна сахьаташка хьежжара мара, ишколашка уж дӀадала, стандарт аьле оал, иштта бокъо йолаш дац аьле. ХӀаьта вай вӀаштӀехьадоалар мукъагӀа вай воаш де хьажа деза, вай кара дар вай дича а кхоачам бала аьттув хургба аьнна хет. ХӀанз вай къамаьл дӀахо хьож, юха а вай мехкахоша фу йоах хьожаргда-кх вай къаьстта къоначар. МалагӀа книжкаш да Ӏа дийшар? Бекий къонгаш дийшадар аз. ТӀехьарча хана Бекий къонгаш, Баланде. Аз дийшад Бекий къонгаш, хӀаьта са чӀоагӀа безам ба «БоагӀаргагӀа» яхаш книжка дийша. Цу Бекий къонгаш дукха хьона хозахетар фу дар цу юкъера? Вошаш шоай тайна мишта ба, уж мишта лел, цар шоашца къамаьл мишта ду. БоагӀаргагӀа дийшад, Бекий къонгаш дийшад. Эггара сона хозахетар книжкаш да уж. ХӀанзара гӀалгӀай йоазонхой книжкаш ца дийшар, хӀана дийшад? Сона просто, что аз се интерес вац, значит, хӀама хиннадац сона просто, кӀезига деша хьожаргва аз. ХӀанз вай къоначар хьаалар-кх шоаш дийша книжкаш малагӀа да. Халахете, тахан хӀанзарча вай йоазонхоша яздаьраш кӀезига да-кх царна юкъе. Дац ала йиш йолаш да-кх. Вай боккхагӀа бола йоазонхоша яздаьраш да уж. Уж ишколе, вай институташка хьехаш да, институташка аьлча, вай паччахьалкхен университете мара тахан гӀалгӀай литература хьеха мича хьех. Уж дийша дола книжкаш вайна юкъе хургдолаш, цу вай къонача тӀехьен безам тӀагӀоргболаш, Лида, фу де деза аьнна хет хьона? МалагӀа тайпара книжкаш дукхагӀа хила деза вайна юкъе? Со Лоамара Евкурнаькъан Лида я, Марзбекий йоӀ, йоазонхо я. Укх чу дукха дийцад, йоазонхох дийцад, меттах дийцад. Сона фу хет, тахан Ӏа дешарга хьежжа, хьона чам хиларга хьежжа мара хьона деша дац книжкаш, йоазонхой болга бакъда, йоазонхоша язделга бакъда, дакъа мел денна саг тахан юхасоцаргвац, мел чӀоагӀа хало тӀа мара ца оттара, цо яздергда. Из цун Дала денна дакъа, цунгара саго доаккхаргдац. Из дакъа мел денна саг тахан чуӀе моттиг еций, яздеш ба, яздеш хьа а боагӀа. Цунцара чам Даьла воацачо дӀабоаккхаргбац. Тахан сога хаьттача, тхьовра укх чу аьлар-кх, из гӀалгӀай меттагӀа, гӀалгӀай мотт вай фуннагӀа дувце а, даьгара, наьнагара чам цар чу ца боссийта из чам, цар из мерца ца бой из чам, царна хургбац. ХӀана аьлча тахан вай бер дунен чу даьнначул тӀехьагӀа эггара чӀоагӀа дас-нанас гӀалгӀай меттала ма бувций из мотт. ТӀаккха цу бера из гӀалгӀай мотт шийна кхоачара болга кхетаде деза. Тахан гӀалгӀай мотт мишта Ӏомабе беза цу беро аьнна хьона, из мотт да лебе, да ле тӀехьа вай дехьа-дехьа уж берий беш дӀачу ма лой. ТӀаккха укх цу чу гӀазкхий мотт мара бувцац. ТӀаккха из гӀазкхий мотт дукха мел бувц санна, из цо дукха бувц из. Сога хаьттача, даь-наьна бехк ба. Дас-нанас хьона из цун дукха мел бувц, цу беро дукха Ӏомабергба. ТӀаккха вай фуннагӀа дувце, даже хӀанз вайцига чу, вайцига вай ГӀалгӀай мехка, вай гӀалгӀай даьша, ноаноша хайра багӀе уж книжкаш, уж долчара ийца-ийца царна уж мерза дац. Бетта-бетта хьаарадоалаш сел Ӏад журналаш да, бес-бесса сурташ долаш, хоза яздаь, хоза, со сай цу чу регулярно печататься деш я, чам болаш я, хӀана аьлча, ший гӀалгӀа вале, гӀалгӀай мотт ха беза, цу дас-нанас чӀоагӀа кхетаде деза, из деша дӀадахале, из бер, из гӀалгӀай мотт мухь хул са ха цунна из Ӏомабе безалга, цунна из бовза безалга, ший бар малагӀа ба хайта деза цо, фуннагӀа ма ца дувцара. ТӀаккха вай уж дешарга хьежжа, вай из Ӏомабарга хьежжа мара ховргдац берашта. Даьла возаллар, цец ма йоал со, хӀанз иштта эгӀахьара хьалбаьхка вай гӀалгӀай бий, иштта каникула хьалбоагӀа дай-ноаной. Цар мара уж книжкаш дукха дӀаийце дӀа ма хьо тикачара. Тикача берий книжкаш дий яздаь дӀаштан. Цец ма йоал со, аз айса дукхаза дӀаштийт берий книжкаш. Цар ма оал, вайцигарчар ийдац ераш, цигахьа бахачар хьалбаьхке, иштта шоай берашта ийце дӀаболх. Уж бераш тӀехьа цигара хьалдаьхка бераш, вайчар дукха дика цӀена из мотт бувцаш ма хул. ТӀаккха малув бехке? Аз, со сай даим цецйолаш цхьа хӀама да, бакъдар аьлча. Тахан библиотекашка ухаш дукха бераш гац. Деррига интернета чу да яхаш, учителаш, ер деррига хӀама цу чура хьаэц. КӀезига хало е чам бац, безам бац, библиотеке багӀа хӀама хьатахка, шийна, уж мишта бовза беза уж йоазонхой. Мишта бовза беза уж. Тахан хьона из цу книжка тӀа хьо хьожаш ца хилча, царга цхьа чам ца хилча, уж Ӏа дешаш ца хилча, цу тӀа гӀолла мара уж йоазонхой бовза бац, йоазонхой болаш болга вайна массанена хов, хьо хье йоазонхо я, Эсет, Ӏа Ӏайха яздаьд. Цудухьа сона чӀоагӀа бакъахьа хетар дукха хьона дешаре, дукха яздоре, язам ду, язам ду. Тахан укх чу массане яхача тайпара моттиг яц. Из моттиг яларе, тахан дакъа мел денна саг цу чу гӀоргвар, шийх фу доал хьажа, ший хӀама хьанийсде, хьатоаде. Тахан дукха из дакъа денна бераш, студенташ болга бакъда, цхьа байт дийшке аз гӀалгӀай метташ. Метта хетте. ГӀалгӀай метта хетте. Ешо. ГӀалгӀай мотт. ГӀалгӀай меттал хьестар со сай нанас. ГӀалгӀай меттал хьехар дора дас. ГӀалгӀай меттал фаьлгаш дувцар нане. ГӀалгӀай меттал дуне техкар аз. Дунен марзо, цунцара безам хайташ, са къоаламо мухӀараш Ӏодохк. Наьна меттал язъю аз сай байташ, хестабеш вай хоза лоаман мохк. Дала аьттув боаккхалба массане. Вай гӀалгӀай метта терко елга бахьан хӀанз укх чу вай хьоахадир-кх, дукха йоацаш вай правительство дӀаяхьар кхетаче духьал вай метта, гӀалгӀай метта хьал дувцаш. Вай правительства кулгалхочун гӀонча йола Амринаькъан Марем хьакхайкадир-кх 2023-гӀа шу гӀалгӀай метта шу аьнна белгалду. Бутт бац из, кӀира дац из, шу. Цу бӀаьчча шера вай хьахеташ, вай массане йоккха е йиш йолаш хӀама да-кх из. Метта дукхагӀа терко ергья, тайп-тайпара вӀашагӀкхетараш уж дале а, кхыйола мероприятеш дӀакхухьаргья. Из болх бар мел лоархӀам болаш да аьнна хет хьона, Лиза, цу хьакъехьа хӀанз из бӀаьчча шу хьабелгалдар? Из шу белгалдар бахьан малагӀа да, дукхачарна хов хургда ма дий шоана, вай гӀалгӀай метта йоазон хьакхелла 100 шу дизарца да из. Эггара хьалха сердало цу шера арадаьннад вай, иштта вай йоазув 23-ча шера денз долаш да вай. Ийс бахьан литература, вайна ма ха, из «Сердало» газет арадаларца хьалха дӀадоладенна ма дий вай. Со Ужахьнаькъан Лиза я, вай Магасерча лицее гӀалгӀай мотти литератури хьехаш хьехархо. Тахан эггара доккхагӀа долаш дола гӀулакх, эггара лоархӀаме дола хӀама да, вай паччахьалкхено, вай правительство из шу да алар а, цун терко яр а, из иштта хьаоттадар а. Тахан хьехархочоа хов из мел хала болх ба, берашца беш бола болх къаьстта, тахан хьа а даьхка, Ӏа а хайша, ши дош хьаала ца ховш дола бераш, царна из дӀакхетабе тхьовра ма аллара юха тӀехьа дувцаргдац, аз дӀахо мел дар. ЛоархӀам ба, йоккха я сона, бакъдар аьлча, хӀанз тахан мара хезадац из хӀама, ну, тахан хӀанз из хьахезача денз дег чура хоза хеташ, цун хӀаман дог гӀоздолаш ях со. Из меттацара хьал духьал вай ГӀалгӀай мехка латтачоа, из вай зӀамагӀа мел дола къамашта хьалхашка латташ да из хьал. ХӀанз дукха ха йоацаш, хӀанз дукха ха яц, ши-кхо шу мара дац из хинна, «Язык предков» яхаш цхьа конкурс хилар вайна. Хьал вай цигара яц из, хьал Москвера денз хьайоагӀаш я из, цу юкъе хӀирий ба, цу юкъе селий ба, вай зӀамагӀа дола къамаш, цар, уж юкъе болхаш, гӀалгӀай меттала стихотворенеш, иллеш, халхар, стихаш, дуккха, дуккха уж номинацеш я цу юкъе. ТӀаккха цу юкъе укх шин-кхаь шера тха лицейра бераш дакъа лоацаш да. ГӀалгӀай меттала цар ювцаш йола стихотворенеш, цар лакха мах оттабаь, хьалхара моттиг, гран-при йоаккхаш, иштта уж моттигаш хиннай. ТӀаккха из фуд аьнна аьлча, тхьовра вай республике мара бувцаш е безаш, укхунца чам боацаш ма хетий, а цу ханара цигачара моттиг хилча, хьаэцаш дола диплом, международный конкурс аьнна, из дича берашта цхьа ший тайпара хет. ХӀанз тахан юха, хӀанз 28-ча ноябре йисте йоаллаш я из конкурс. ХӀанз тха школера бераш юха хьона, уж дӀаяздеш, шоай халхар дӀаяздеш, иллеш дӀаяздеш, духхьал гӀадбаха цу хӀаманца чам чу а бенна доахк уж бераш. Берашта кӀеззига хьона, цар беш бола болх, цун мах бе беза, уж кӀезига хоастабе беза. Вай бераш-м чӀоагӀа дика бераш да шоана. ХӀана аьлча, цу дази, нанази мегабар из, да, кхыдар Ӏодешал хьайна яхаш, из дийша-дийша, Ӏомаде, хоза стихаш ювцаш хьабоагӀаш. ТӀаккха тахан из хӀанзара гӀалгӀай литература, из дикка берашта ца довзар бахьан малагӀа да, вай программе юкъе да мичад из, дукха ба мичаб керда йоазонхой. Из юкъе доаладаь дац. ШоллагӀа чӀоагӀа дика, хоза цу хӀаман новкъостал да «Литературни ГӀалгӀайче» яха журнал. Аз массе хана тха бераш, дар тхога долаш хул, бераш, из ха а ховш оаха из гулделга, цхьа доккха совгӀат сона дахьаш санна, из «Литературни ГӀалгӀайче» хьа а дей, цу тӀера стихаш ма еш тха бераш, цу тӀера дувцараш ма деш, къаьстта белгалбаьха шоай йоазонхой ба Албогачиева Зайнап, Кузьгова Индира, Хамхоева Жимсари, хӀанз сога хаьттача, хоза а долаш, дунен, вайна дунен накъадаргдолаш хьехамаш дукха дувцараш язду цар. Сона чӀоагӀа дика хет, цох пайда баргба аьнна хет, тхьовра акхар мел дийца хӀама кӀезига ахча-бохча цар хьахеца долаш санна хет сона, хӀана аьлча, тахан вай цхьан халкъа хьалхашка латташ дац из, укх Кавказе мел дахача къаман хьалхашка латташ да из. Эггара кӀезигагӀа долаш дола къамаш хӀанз тахан хьадагардича 330 къам да йоах. Цу юкъе доагӀаш вай къам да. А дӀахо метташ вай хьаийцача, 7000-нел совгӀа метташ да вай. Эггара кӀезигагӀчарех юкъе доагӀаш, юха вай мотт ба йоах. ХӀаьта вай гӀалгӀай кица да, дато сом доккхагӀа дале, дошо эппаз дезагӀа да оалаш. Цудухьа зӀамига дале, вай къаман йоккхо еш, вай мах болга ховш, вай духхьанца денз дӀадолхе, Дала аьнна дале, дикадар хургда, бераш дика да вай. Диканца Дала вай метта хьалтоалургдолаш санна хет-кх сона. Ший мотт ца безар, со гӀалгӀа ва алар пайда бац, ший мотт безаш хила веза саг. ХӀана аьлча дукха деша деза, берий бешамашка детьясли яхача, дукха цхьа мероприяти лаьрхӀа дий хьона, ца хилча, вайнаьха мотт кхебе беза уж бераш, вайнаьха мотт бувца беза царга. Вале хьавола укхаза Ӏаха, хьавола хьагӀатта, дӀавале оалаш, иштта уж просто дешаш дувцаш, кхыдар, кхыдар. ДӀа гул тохача хьавола, гул тохача дӀаотта яхаш, дӀа повороте дӀаотта ца оалаш, гул тохача моттигашка Ӏаха, дӀаотталахь, е хьавола, иштта цу тайпара кӀоарга дешаш, да, тахан вай лексики оал из, вай меттаца леладу дешаш, хьаэргадоагӀаш цу берашта цхьа геттара кӀоарга деце, тахан бувцаш болча меттаца, иштта из хила деза аьнна хетар сона. ТӀаккха аз тхьовра ма аллара, вай болаш ба, царна теркам бе, царна ахча дӀаденна, цар болх хьабайташ хилча, цар болх хьабе нах ба вай. Сога хаьттача, дуккха нах ба сона йовзаш, Ӏайна йиташ болх беш, йоккха говзанча йолаш, кандидат педагогических наук йолаш, ахча, бохча, таро ха дӀа а енна, теркам болаш, лерхӀам болаш, хьабайташ, хьабайта ба, цо байта ба, хӀана аьлча из сона цхьа кӀезига йовза йовз, тӀахаьнна саг я дий хьона вайнаьха, йизза вайнаьха, я, и вайнаьха гӀалгӀай кхалсаг я, иштта болаш дукха ба кхы а чу-чу. Цун цӀи сайна йовзандаь яьккхар аз. Иштта хӀама да, цудухьа тӀаккха вай хьал дика хургда, вай меттацара гӀулакх дика хургда, вай хьалкхувшал тӀехье дукха чам болаш хургья, мотт ца хилча, къам дӀа ма доале. Хьажал, вай паччахьалкхен университет, целая кафедра я, гӀалгӀай литературеи фольклорах лаьца. Из, цун кулгалхо я Муртазанова Хьанифа. ХӀанз сона ховш, хӀара ден вӀаши детталуш, цхьана болх беш нах ма дий тхо. ЧӀоагӀа къахьег цу саго. Из, литература, таха гӀерташ, из дӀахьеха гӀерташ, цул совгӀа цу кафедре болх беш ба вайна йовзаш я, Евлоева Аза я, Матиев Мухьмад ва, литература, къахьегаш нах дукха ба вай, Эсет. Бац ала йиш йолаш дац. ТӀаккха цхьа чоалхане латт аьнна ала йиш йолаш дац вай из хӀама. Дика хилча, дика ма дарий из. Ӏа бувцараш Ӏайна тохкамхой ба вай, литература тохкаш болаш нах. Ну да, да. Аз дувцар вай хьал дий, хӀанзара вай хӀанз литература хьал да, е тахан яздераш дукха бац. Ши дош гӀалгӀай метта Ӏа ца дийшача саго оал, тахан йоазонхой бац, вай цу йоазонхой кхоллам бац, аьле. Мишта бац, Теркаев Эсета из яздеций, сона дайна, цу кхы язде хӀама. Хаьди из яздеций, да, Балаев Хьасана из яздеций, яздо дер. Цудухьа тешал дӀагойтайоал со вай мехкахошта. ЗӀамига дола бераш дий хӀанз вай, хӀанз юххьанца классе деша дагӀа бераш да-кх уж, юххьанцара классашка деша дагӀа бераш. Цу бераша, из мотт кхетабац. ТӀаккха из литература Ӏояздар санна пайдана да. Вай ва да яхар санна пайдана да. Из Ӏодийша-дийша цу меттах цар дӀакхетаде дезий цар из. Из мотт ха безий царна. Царна деша меттала хьабувца хатта из мотт. ТӀаккха классаш, юххьанцара классаш я аз ювцаш. Са сай яхаш шу даьнна йиӀиг я са. Из тӀехьа йола йиӀиг я-кх иштта, Дала рузкъа денна хьаена йиӀиг я из. БоккхагӀбараш боккхий ба, зӀамагӀа яр зӀамига я. ХӀаьта хӀанз сона гучох, сона хетачунах, фу де деза аьлча, эггара хьалха бера цу дас-нанас гӀалгӀай мотт Ӏомабе беза. Из гӀалгӀай мотт Ӏома ца беш, эрсий мотт дӀаӀомабаь бер дийца, из эрсий мотт сиха Ӏомабу беро. Шакъо, чӀагарго могӀа эрсий мотт бувц цу са йиӀига, са енца. Цу са йиӀига гӀолла дӀа кхыбола йиӀигаш бе, сона бе ма чипаш цхьатарра къаман, хьал да-кх из, къаман хьал да-кх из, цу йиӀига гӀолла дӀа сона бӀаргагур кхы а дешархой бӀаргагой сона цул совгӀа. ТӀаккха моллагӀа йолаш йола эрсий уйла, из моллагӀа йолаш йола эрсий уйла со цецйоаккхаш, из уйла хьаала хов цунна. А гӀалгӀай меттала хьо Ӏа цунга хӀама дӀааьтташ, хьабувц гӀалгӀай мотт, хьабувц гӀалгӀай мотт яхаш, со сий латт, со сий гӀалгӀай мотт хьехаш я. Со латташ я, ях аз, со латташ я, из эрсий меттала. Уйла йий, уйла йоаеш латт вай. ГӀалгӀай меттацара уйла керто хьае, е хьаькъал царна уйла йиций, хӀанз из яйнаяьнна ци, ну, йовш латт-кх из. Сона дог лазал хала хет из. ХӀанз уж бераш бӀаргагу сона, аз школе хьехаш хилара бӀаргагу сона уж бераш. ХӀанзчул 20 шу даьлча, 25 шу даьлча, гӀалгӀай меттала къамаьл деча хана, хӀанз да уж бераш, а гӀалгӀай меттала къамаьл царга дӀадеча хана, хьона, что вы, мы вас не понимаем, яхаш латт уж бераш. Вай къаман бераш да, вай бераш да, вай кхоане я из. Тахан цу деша вай орцагӀ ца доале, из мотт дӀабаьлча къам дӀадоалх, къам, мотт са деций цу, вай къаман са деций из мотт. Из са дӀадахача пайда мичад вай къам. Вай дуккха литература яздаь Ӏодахкад аьнна пайда дий, уж деша саг хургвац-кх вайна. Цу метта вай кӀезига терко ца йой. Вай гӀалгӀай литература дегӀадоагӀаш хилар белгало я-кх вайна юкъе къона начӀал дола йоазонхой хиларах. Иштта царех цаӀ ва тахан аз вай студе хьавийха Тетренаькъан Исрапил. Ший тайпара дош кхолла ховш ва вай къона йоазонхо. Со Тетренаькъан Исрапил ва, Ӏаьлий-Юртара. Байташ язъеш, тоъал ха я аз. ХӀанзарча, кхувш йола наьхал заманца товш бац гӀалгӀай мотт. ГӀалгӀай мотт бувца безам болаш, цунца чам болчунна из Ӏомабе, лебе, дуккха атта моттигаш я хӀанз, интернет мазашка гӀолла. Википедия яхаш, тоаба я, геттара дика гӀалгӀай мотт бувцача Йовлой Муса яхаш ва цун кулгалхо. ГӀалгӀай меттала байташ язъю, гӀалгӀай меттала таржам ду цо геттара дика. Ӏомабе безам болчо, бувца лебе безам болчо моттиг йолаш я. Тахан латтача хьалага кхаьчача, дукхагӀа деша деза аьнна хет сона кхувш йола наьхал. мотт шаьрбеш, цу юкъе шира дош нийсделча, ховчарга дӀа а хоатташ, цун маӀан довзаш, из нийса предложени юкъе доаладеш болх бе беза аьнна хет сона. Баркал, Даьла раьза хилва. Исрапил, хӀанз аз хьо начӀал долаш йоазонхо ва ма аьннадий, тешал хьадоаладе деза-кх хьа, ешал вайна байт. ХӀанз аз ешаргья тӀеххьара айса язъяь байт гӀалгӀай мотт. Хьо бувцаш хезача моастагӀа гора отт, даим лен бахалба са наьна мотт. Ма майра низ болаш ег хьоца оаз, ег хьоца са оаз. Вахара сийлен гӀала хьалйотт. Теркалда маьрша хьа сердала ага, бахал бекалба дегашка са гӀалгӀай мотт. Хьерчалба синошта лета беш ала, бахалба ноахала са наьна мотт. ГӀалгӀай мотт, хьо да са вахара кема, хьа цӀерца детталу гӀалгӀайчен дог. Хьох тинна ма гӀойла тӀехьене зама, хьай къаман безамо хьестийла хьо. Турпала, денале са сий дола мотт, къонахий оазашца ма хоза тов, безама чаме са дего хьона ботт, дунен хир хаддалца хьо бахар лов. Баркал, Даьла раьза хилва ладувгӀара. Баркал. Из кема доацаш ма дусалда вай. Студе хьабаьхкача къоначарна лургдар аз дош, шоана мишта хет вай хӀанзарча литература хьал, шо дий, язде кхолла лаьрхӀа? Булгушнаькъан Танзила я со, ГӀалгӀай политехнически колледжа хьехархо я со. ХӀанз студенташ йистхила эхь хеташ ма бий вай, царех лаьца а дар аз, айса акхарна хьехаш хиларах сона акхар хьал дика бӀарга ма гой. Тха студенташта юкъе дешаш ба, литератураца чам болаш ба. Сога хетташ хаттараш телаш хул, колледже, бакъдар аьлча, гӀалгӀай литература Ӏомадац оаха акхарна. Тхоай программа ма дий тхо. Ну, эрсий литературагӀа из ду оаха. ГӀалгӀай бараш, Базоркин Идрис, Боков Ахьмад, Чахкиев СаӀид, акхар, из, Руслан из алача тайпара. Нагахь хьаьша веха а вӀаштӀехьадоал тха, сохка Коазой Аюп Ӏийса вийха, цунца цхьана чӀоагӀа хоза даьгӀад тхо, хаттараш дукха дар. Ӏийсайца цхьана Ӏохайначоа ховда ма дий, валлахӀи, из дӀавахийта дог доагӀаш мича хул. ХӀаьта кӀезига из воккха хиларах, цох эхь хийтта, из кӀаьдвенна хиларах дӀавахийта мара дӀавахийтаргволаш дацар тхо. Иштта бех оаха хьаьший. Планаш я тха. Дала ше аьннадале, гулбе, хьаьший беха, писателаш беха. Кружок хӀама яц, хӀаьта иштта хьехархочо ший-ший чам хиларга хьежжа иштта из ду. Яздеш, байташ яздеш я йиӀигаш, со йиӀигашта хьехаш я, хоза яздеш ба, но кӀезига эхь хеташ ма бий вай мехкарий, дукха из дац акхар тахан. Со Тамасханаькъан Цаэш я. Назране пхелагӀча школе хьехаш я со гӀалгӀай мотти литератури. Сога лакхара долча классера бераш да. Дерригаш-м тӀакхувш да аргдац аз цу дешах. ХӀаьта цу юкъе, хӀанз, кӀезига хьалха хайна даларе, сайца хьайоалаяь хургьяр аз, цхьа ши йиӀиг цига байташ язъеш, мало я оаха литература сочинени язъеш хилча, эпиграфа айса язъяь байт язъе мегаргья аз аьле, пурам даьккхе, уж язъеш да тха бераш цхьадараш. ХӀаьта, укхаза вай долаш дола, вайна хьалхашка латташ дола декхараш дукха ма дийцаре, уж кердадоахаргдац аз. Мотт, вай цӀагӀа къода йоазонхочо аьннача тайпара, мотт сога хаьттача кӀезига чоалхане да цунцара гӀулакх. Но цӀагӀара хьадоагӀаш да. Сона сайна хьатӀадоагӀаш дукхачар, сенна безаш бар, укх школера арабаьлча безаш бац мотт аьле, цу дас-нанас оалаш моттигаш я. ХӀаьта тӀаккха цу юкъе иштта вай боккхагӀбараш, иштта болаш хьатӀадаьхка цу бераша цхьацца дола хӀамаш хьога хоатташ хилча, масала, да хьалха хинна гӀалгӀай историх лаьца, тайпах лаьца, иштта нийса хургдий хӀанз, къонахчун шалта хила деза е къонахий шалта хила деза аьнна цхьацца дола хаттараш дехача, хоза хет хьона цу берий цу тӀа уйла ӀотӀайодаш а, цу дешара иштта тӀакхувш хилара. Иштта тха школера хьал хац сона, тхоай вӀаштӀехьадалар дам ду оаха. Программа ерзаеш, Руслан, дош хьона лургда-кх аз. Хьогара хьадола а деннад вай. Матенаькъан Илез яхаш цхьа зӀамсаг ва. Дукха ха яц цо арахийца цхьа дешар да, «ГӀалгӀай ага иллеш» яхаш. Из ага юкъера дӀадалар бахьан да мотт юхабалар. ТӀаккха сога хаьттача, из ага юха юкъе даьккхача бакъахьа дар аьнна хет сона. Ага юхадоаладе дезаш да гӀулакх. Ага юха юкъе даьккхарий, ТӀаккха гӀулакх дӀатоалургда. ЦкъалатӀа, шозлагӀа йоазонхой декхараш. Йоазонхой декхарийла ба укх наха хьалхашка, цар декхар малагӀа да, сога хаьттача шин даькъа декъалуш да из. ЦаӀ, ший къаман гӀулакх, къаман лазар, къаман къайленаш, къаман хиннар, къам мича додаш да, малагӀа никъ ийца, дикадар, хьалъэцаш дар малагӀа да, Ӏокхосса дезар малагӀа да, водар. Из деррига къоастадеш, из ший наьна меттаца яздеш, из наьна мотт боаржабеш хила дезаш да. Цул совгӀа е чухьнахьа бахача, арахьарча кхыча къамашта дӀахайта дезаш дукха лазараш, къаман лазараш, дукха декхараш кхоачашде дезаш. Кхы а дукха хӀамаш да. Уж эрсий меттала язде деза, дӀадовзаргдолаш, вай фу йоах царна ховргдолаш. Наьна метта яздаьраш, дикагӀдараш, царна таржам даь а, дӀадовзаргдолаш уж хилийта деза. Уж декхараш кхоачашдеш, кхоачашдергда, Дала аьнна дале. Цу программа юкъе из дагалацара, из дӀайолаялар, арагӀолла да мишта нийсденнад из. Тахан санна дийца, дийца. Юха хьадагадеха массанена, тӀаккха тахан вай дувца къамаьл хьалха дӀа мел бахачар мел дийцараш дӀахазац ала йиш яц, дӀахоц. ТӀаккха цу тӀа гӀолла даьнна из программа принять, год объявить даь. Дала аьттув боаккхалба вай. Дала доахадолда вай къам а, Дала боахаболба вай мохк а. Амин, амин. Шоана массанена баркал хилда, Даьла раьза хилва шоана укхаза хьадахкара, дакъа лацара. Дала аьттув боаккхалба вай, вай метта йоккха е, исбахьален дош кхолла из доаржаде. Цу тӀа ерзаю аз тхай программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.